Шупашкарта больница умӗнчех суту-илӳ ҫурчӗ тӑваҫҫӗ. Лавкка йӗркепе килӗшӳллӗн ҫӗкленет, анчах та Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ районӗнче пурӑнакансене вӑл ӑҫта вырнаҫни пачах килӗшмест. Энтузиастсен урамӗнче вырнаҫнӑ ача-пӑча поликлиникине ҫак микрорайон ҫыннисем халӗ ҫавра ҫулпа ҫӳреҫҫӗ. Сӑлтавӗ – кунта пыракан стройкӑра. Больницӑна выртнӑ ҫул тин карталаса лартнӑ лаптӑкра. Унта строительсем хӗрсе кайса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫулталӑкран икӗ хутлӑ пысӑк лавкка туса пӗтермелле вӗсен. Хула халӑхӗ вара тавралла утать. Ҫынсем ахальтен пӑшӑрханмаҫҫӗ иккен. Ача кӳмипе автоҫул ҫине тухма тивет вӗт пирӗн. Кунта авари е урӑх инкек пуласси те хӑратать. Кунта ҫаврӑнса ҫӳреме пӗрре те меллӗ мар пире. Суту-илӳ центрӗ те кунта ним тума та кирлӗ мар. Юнашарах лавккасем пур. Ҫак ҫӗр лаптӑкне усӑ курас шухӑш Мария Баева усламҫӑн 8 ҫул каяллах ҫуралнӑ. 2011 ҫулта ӑна тара илсе хӗрарӑм суту-илӳ центрӗ ҫӗклеме ирӗк илнӗ. Проект сиплев ҫурчӗн санитарипе хӳтлӗх лаптӑкӗн йӗркине пӑсмасть. Ҫак вырӑнта хула администрацийӗ халӗ ҫынсем валли ҫурран утмалли ҫул тата хушма парковка вырӑнӗсем тума май шырать. Стройкӑна чарма нимӗнле сӑлтав ҫук. Строительство проектӗнче хула администрацийӗ больницӑна лекме тӳрӗн выртакан ҫул хӑварма ыйтнӑ. Анчах усламҫӑна ку килӗшмен. Ҫынсем, паллах, хӑйсен шухӑш-кӑмӑлӗпе суда кайма пултараҫҫӗ. Хальлӗхе вара пуррипех, тӗрӗсрех каласан, тӳртем ҫул ҫуккипех ҫырлахма тивет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Трофимова, Александр Петров, Арена Гавилян.